Вакцинӕ «Спутник Ви» ӕнтыстджынӕй амал кӕнынц европӕйаг бӕстӕтӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы нырма ис ахӕмтӕ ӕмӕ прививкӕ чи не скодта. Афтӕмӕй вакцинӕйы пайдадзинад хӕссы 92%. Уыимӕ ма йӕ райсын у алкӕй бон дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы ӕрмӕст вакцинацийы пунктмӕ ӕрбацӕуын. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Спутник Ви дыууӕ хайӕ арӕзт вакцинӕ, кӕнынц ӕй дыууӕ хатты ӕртӕ къуыри цухӕй. Уколы руаджы иммунитет фӕхъӕддыхдӕр вӕййы. Фыццаг уӕрӕсейаг вакцинӕйыл бакуыстой Гамалейы номыл институты. Кӕй фӕзынд, уый тыххӕй ивгъуыд азы августы фехъусын кодта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Вакцинӕ арӕзт у ӕдас аденовирусы бындурыл, баххӕст ӕй кодтой чысыл ген COVID-19-ӕй. Я сама врач. Ӕз мӕхӕдӕг дохтыр дӕн, цӕуы мыл 72 азы. Ӕз дӕр ӕмӕ мӕ бинонтӕ дӕр ӕнӕмӕнгӕй скӕндзыстӕм прививкӕ. Бирӕ адӕмы бахъыгдардта ацы низ, куыд хистӕрты, афтӕ кӕстӕрты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ӕз сидын адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕгуырысхойӕ скӕной ацы укол. Любовь Сургаевайыл цӕуы 76 азы. Уый ныр вакцинӕйы дыууӕ хай дӕр райста, абон ӕрбацыд ӕртыккаг прививкӕ скӕнынмӕ. Зӕрдӕ дары, йе нӕниздзинадыл рагацау кӕй батыхст ӕмӕ укол кӕй скодта, уый йын баххуыс низӕй хи бахизынмӕ. Ну, кто хочет. Ӕз афтӕ зӕгъын, низ банкъарын кӕй нӕ фӕнды ӕмӕ бирӕ кӕй фӕнды цӕрын, уыдон хъуамӕ скӕной прививкӕ. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй скодтон, мӕхи дзӕбӕх ӕнкъардтон, мӕ буары тӕвд дӕр не схызт. Ныридӕгӕн Спутник V пайда у 92%. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕйы ивгъуыд аз декабрӕй абоны онг вакцинӕйы фӕрцы сӕ иммунитет фӕхъӕддыхдӕр кодтой 4 000-мӕ ӕввахс адӕймаджы. Вакцинӕ у барвӕндон хъуыддаг. Нӕ медицинон кусджытӕ рагацау ацы вакцинаци цӕмӕ нӕма байдыдта, уӕдмӕ сӕ тынг бацӕттӕ кодтам, цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ ӕргомӕй равдисой ӕмӕ цӕмӕй рынчынтӕн сӕ зӕрдӕ ма хсайа ацы вакцинацимӕ, уый тыххӕй сын рагацау куы рбацӕуы вакцинацимӕ рынчынӕрдӕм, уӕд ын медицинон хо чи у, мӕнӕ вакцинацийы чи кусы, йын рагацау бапълан кӕны. Ацы вакцинаци ӕппындӕр тӕрсгӕ ма кӕнут, йӕ фӕстӕ йӕ бынаты кӕм скӕнынц, уыцы укол йой бынаты афтӕ гыццыл асырх уыдзӕнис, стӕй йӕ тӕвд гыццыл фӕбӕрзонд вӕййы. Фыццаджыдӕр нӕхи бахъахъхъӕнӕм, дыккаджыдӕр та бахъахъхъӕнӕм нӕ алыфарс чи у, уыдон нӕхиуӕтты, уыдон сывӕллонӕй, хистӕрӕй. Вакцинӕ Гам-ковид-вакӕйы пайдагӕнджытӕ свӕййынц низӕн фӕразондӕр. Инъекци ӕнӕниздзинады ӕппӕтдунеон организаци фӕнысан кодта, регионтӕм ӕй фӕхӕццӕ кодтой афӕдзы райдиан. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.